Shalom man banta kerina. Mari dage sibenaken bahan PJJ-nta bas minggu enda, ope lenga si oge mari ras kita ertoto. O Jawe, Bapa kami si ringan bas kemulian Surga, isehken kami bujur man baNdu Tuhan, bas paksa enda kami megiken kerna kataNdu, ngerana dage Kam man kami erkelang-kelangken kemahenNdu. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Bahan ogenta i bas PJJ-nta minggu enda ibuat i bas Titus 1 ayat 1 seh ayat 4, bagenda katana. Surat enda i bas aku nari, Paulus, persuruhen Dibata dingen rasul Jesus Kristus. Aku ipilih Dibata, jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih, janah mabai ia ku si ngena ate Dibata rikutken pengajaren agamanta. Si erpalasken pengarapen kerna kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta, ope denga lit paksa-paksa. Dibata labo erbual, janah i bas paksa si itetapkenNa enggo ipetangkasNa kegeluhen e arah kataNa. Enda me si niendeskenNa man bangku. E maka kupembarken kataNa e bekas persuruhen Dibata si engkelini kita. Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu, rikutken kinitekenta ersada. Dibata Bapa ras Kristus Jesus si engkelini kita mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus. Tema i bas PJJ-nta minggu enda, e me kap mpegegehi kiniteken alu pengajaren. I jenda senina ras turang, selaku Paulus, selaku rasul, serayan Tuhan si senior, mpegegehi kiniteken anak si ikelengina, si enda pe jadi serayan Tuhan, si tergelar Titus. Paulus i bas suratna man Titus enda, i jenda ia mereken gegeh man anakna si ikelengina e. Anak ikataken i jenda e me anak rohani. Berarti Paulus ianggapna Titus enda sebagai serayan si junior, e me sebagai anak. E maka, engkai maka Paulus i jenda mpegegehi Titus? Sebab Titus ia sebagai serayan Tuhan sekalak dilaki, serayan Tuhan si dilaki si nguda denga. Ia kalak Junani, ia pe meriah erteman ras Paulus, janah melala isampatina dahin Paulus enda i bas nehken Berita Si Meriah. Jadi, i bas enda teridah bahwa sebagai kalak si enggo dewasa kinitekenna bagi Rasul Paulus enda, ia la erleja-leja tetap mpegegehi kiniteken anak-anak Tuhan. Terlebih nandangi kalak si nggit i jenda muat bagin i bas nehken Berita Si Meriah, i bas nampati dahin-dahin Tuhan. Paulus lalap i jenda iberekenna semangat, gegeh nandangi kerina teman-temanna si erdahin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus. Adi sinen i jenda bahwa Paulus i je ikatakenna ia isuruh guna mpegegehi kiniteken anak-anak Tuhan si terpilih, si ngena ate Dibata rikutken pengajaren agamanta. si erpalasken pengarapen kerna kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta ope denga lit paksa-paksa. Dibata labo erbual. Jadi senina ras turang, jenda tersinget Paulus enda bahwa labo Titus enda saja ngenca ipegegehina. Timotius, Pilemon. Jadi mbue serayan-serayan Tuhan si ikut muat bagin i bas dahin-dahin Tuhan, Paulus tetap i jenda mereken gegeh man bana. Jadi senina ras turang, pengajaren si ibereken Paulus man Titus enda, enda merupaken sada usihen man banta bahwa pengajaren agama si payo endalah si isehken nandangi perpulungen Tuhan. Kegeluhenta labo terlepas i bas pendidiken nari. Sebab kai, senina ras turang? Kita sebagai orang tua, sebagai guru, sebagai kita serayan, bage pe sebagai kita kalak si i bas pendidiken denga, e labo terlepas i bas pengajaren tah pe pendidiken nari. Kalak si enggo master, tinggi sekolahna pe, tetap perlu denga pengajaren. E maka di gerejanta, GBKP, e me kap sebagai aliran Calvinis ngataken bahwa gereja sebagai sang ibu. The church is our mother. Ertina bahwa gereja ia tetap mengasuh anak-anakna, tapi perpulungenna, ku bas kegeluhen si sentudu ras sura-sura Tuhan Jesus Kristus. Jadi, i bas enda bahwa kita gereja, perpulungen Tuhan, e la terlepas i bas pengajaren nari, bas pendidiken nari. E maka, adi iajarken kalak kita, ididik kalak kita, e sikataken bujurlah man Tuhan. Bage pe kita sebagai orang tua, la ula leja-leja kita tetap mendidik anak-anakta khususna. Terlebih i bas minggu enda senina ras turang, e me kerna hari pendidiken. PJJ-nta enda ningetken kerna bahwa pendidiken enda sangat penting sekali. I bas penjematen TK PAUD bahwa umur 0 sampai 5 tahun enda umur si sangat perlu iperdiateken kita orang tua nandangi anak-anakta umur emas 0 sampai 6 tahun. Jadi i bas enda, gua kin kerna pendidiken bangsa Jahudi, 0 sampai 6 tahun enda, e tuhu-tuhu kal peran nande ras bapa sangat ibutuhken. Memang perlu nge kita mencari, tapi i bas 0 sampai 6 tahun enda ula silantarken anak-anakta. Jadi harus lebih mbue waktunta untuk mendidik anak-anakta i bas usia si bagenda rupana, gelah sebagai usia emas ntah pe golden age enda, enda jadi palas i bas kari membentuk karakterna ku ia kari mbelin, ku ia kari enggo dewasa. I je kari terbentuk karakter si uga kari anakta enda arah umur golden age enda ndai. E maka, bas enda adi anakta denga ia umur 0 seh 6 tahun, kita orang tua ula silantarken anak-anakta. Mari, lebih mbuelah waktunta guna mperdiateken sisehken pendidiken man bana. Terlebih nandangi pendidiken kerna kinitekenna man Tuhan, spiritualitasna. Bage pe adi enggo anakta enggo galang, enda pe sebagai kita orang tua ula leja-leja. Dingen tetaplah bagi kai si kataken Calvin bahwa kita sebagai sang ibu harus lit kesabaren, harus lit i je hikmat, harus lit i je gegeh, harus lit i je kininggiten guna kita tetap mendidik anak-anakta. Ula leja-leja. Jadi, bas enda terlebih bas situasi si bagenda anak-anakta, ia harus erlajar i rumah. Jadi, akapndu adi anak-anak erlajar i rumah nari, ise nge akapndu si mengawasisa? Ise nge akapndu si ndampingisa, senina ras turang, adi la kita orang tua? E maka marilah i bas jenda ngingetken kerna Hari Pendidiken Penjematen TK PAUD. Mari kita kerina orang tua. Memang perlu nge kita mencari, perlu nge sen, perlu nge memang kiniliten, tapi kerna pendidiken, kerna kiniteken anak-anakta, enda ula kita lupa. Jadi mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Ja pa kita harus sehken pengajaren e? Ula lupa, ula leja-leja kita sisehken pengajaren i rumah, i juma, i tiga, i bas perdalanen, i ja pa pe sehken pengajaren si payo, gelah karakter anak-anakta banci tuhu-tuhu jadi karakter si ngena ate Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ya Bapa si ni Surga, kerna kataNdu pe enggo ibegiken kami, pengasup kami, Tuhan, arah KesahNdu si Badia, guna kami tetap ndalanken kerna kataNdu, gelah banci perdeteken kami nandangi kiniteken kami kerina ras anak jabu kami. KesahNdu si Badia la erdahin bas pusuh peraten kami, Tuhan, gelah ngasup kami, Bapa, ndalanken kerna kataNdu. Erbuah kataNdu arah kami megiken kerna kataNdu enda, arah kerina perbahanen kami si tep-tep wari. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin.